De Idee von opp lang pachten. 2 Joa trigj wia wie werkjlich en een sea deepet Loch. Dit es woo daut es, wan Gott die enne Wiest nenleit. Doa moakt hee secha, daut doa nuscht es, waut doa wausen kaun. Fa irjent eene Uasoak wia wie doa. Daut Jeschaft deed nich goot, un waut wie dochten, daut wie doonen sullen, schluach fäl, un wie kjeemen bat doa, daut wie onjefäa eene haulwe Million Euros kort wieren un wie wisten goanich woosoo. Gott, waut deed ekj orrajcht? Ieescht beschuldijd ekj mie selfst un dan vedobbeld ekj mien Weeten un schlieslich stald ekj daut em Twiewel, waut ekj von Gott jehieet haud. Kunn ekj von aules vejäten, waut Gott mie aul verhäa jesajcht haud? Ekj blädad bosich derch mien Schriewbuak, wua ekj mie aule dise Bejäajnungen met Gott doljeschräwen haud, un de Entscheidunk, waut wie jemoakt hauden, stemd met onse Unjahoolungen met Gott. Ekj funk doa nuscht orrajcht. En miene Vetwiewlunk säd ekj: Har, ekj mott mie veauntwuatlich moaken. Nä, nich met Jelt lieen. Dit wia no väle Joaren aul kloa. Oba en dee Städ docht ekj met Venunft: Du hast ons aul soo väl jejäft. Nu woa wie dän Rosenhoff ooda de Fabrikj vekjeepen ooda eent von de aundre Launtstäkja. Wie hauden een Launtstekj, waut wie nich werkjlich needich hauden, un wie bäden: Har, wie wellen dit vekjeepen. Kaust du ons dienen Säajen jäwen, daut wie dit Loch schlieslich emol fellen kjennen? Een gooda Frint, Andreas, säd: Victor, woosoo bust nich eene Aunloag von Sonnenenergie opp dien Launt nopp? Ekj haud aul Joaren trigj om soo waut jeplont, oba kjrieech to dee Tiet nich de Frieheit doatoo, un doahäa wia daut vestentlich, daut ekj äwa dise Idee nich sea oppjebrocht wia. Oba Andreas roopt wada aun: Woosoo deist daut nich? Du hast daut Launt dicht bie aum Huachwajch, du kaust doa eene Sonnenenergieaunloag oppstalen. Na, ons Launt wia nich gaunz aunschlutend aum Huachwajch, un en dee Tiet erlaubd daut Jesaz nich, daut de Sonnenenergieaunloagen wieda auf aus 110 Meeta vom Huachwajch wieren. Ekj wudd met eenem Foarma Launtstekja tuschen motten, om daut to doonen, un daut jankad mie nich. Ekj wia en eene jefeelische Bedrekjunk met kjeene Ideeen un kjeenen Drief. Oba de Idee leet mie nich toch. Daut scheen werkjlich soo, aus wan Gott Andreas daut oppjelajcht haud, mie dit opp em Lief to schmieten. Doahäa muak ekj mie emol opp, om Gott weens dän Aufleenungsbreef to wiesen. Ekj fua no däm Foarma un fruach am no Launtstekja tuschen. No mien Denkjen wia daut fa am nich een gooda Haundel, met mie to tuschen. Sien Stekj wia soon goodet Stekj Launt, un wan hee tuschen wudd, wudd jlikj derch siene Stap een Wajch gonen, sea ongootlich. Un daut es krakjt, waut hee mie säd: Woosoo wudd ekj met die tuschen? Sull ekj mien goodet veakauntjet Biet en twee Bieta deelen un dan eenen Wajch en de Med derch haben? Na, denkj emol doaräwa no, säd ekj. Veleicht es daut doch eene goode Idee. No 3 Wäakj roopt hee aun un haud eenen Väaschlach. Wan wie am aun de aundre Sied vom Wajch noch 5 Hekta vekjeepen wudden, wudd hee wellich sennen to tuschen. Ekj wia jerettelt. Noch mea Launt vekjeepen un fa soo eenen gooden Pries? Ekj räakjend mie daut äwa un docht, daut wia doch eene goode Idee. Ekj fua aulsoo no däm Foarma un hee säd to mie: Weetst, ekj säd to mienen Sän, daut hee doa opp onse Stap eene Sonnenenergieaunloag oppstalen sull, oba hee well nich. Well wie disen Haundel en dee Städ moaken? Moak die kjeene Sorjen. Kjeena kaun die daut wajchnämen, waut Gott fa die jeplont haft. Sest kjeena well daut äwahaupt. Wie muaken dän Haundel un nu haud ekj een Launtstekj aum Huachwajch, om de Sonnenenergieaunloag opptostalen. Oba dit Sistem wudd 4 Millionen Euros kosten un en disem Moment wia ekj eene haulwe Million hinjen. Har, ekj hab daut Launt un kaun nu nich wieda nä sajen. Dise Idee mott wieda nojegonen woaren. Aus Menschen docht wie nu soo: Wie kunnen ons opp sea läaje Interest Jelt lieen, om dise Sonnenenergieaunloag opptostalen. Dit talt werkjlich meist nich aus Jelt lieen. Daut Launt es interessieet en ernieboare Energien, see wellen daut bloos nich selfst doonen un lat de Birja daut doonen. Dan kjeepen see dän elektrischen Stroom von die fa 20 Joa met eenen faustjesaden Pries. Dit es nuscht Jewoagdet. Dit es soo, aus wan ekj mienen Sän daut Jelt jäw fa een Internetjeschaft. Soo kaun hee Jelt vedeenen un mie daut dan trigjjäwen. Dit es, woo miene Venunft dit beoabeid un mien Jewessen stemd met en. Dit es krakjt, woo ons Jewessen oabeit. Wie motten bloos de rajchte Mosta brucken ooda de Dinja rajcht benanen, dee en de rajchte Schuflod nenstalen, soo lang, bat daut nich mea jäajen aunfieet. Ekj deeld miene Ideeen aum Owentkost-Desch met. En onse Famielje vetal wie foaken äwa de jeschaftliche Sachen un fruagen de Kjinja, waut see doavon denkjen. Daut jinjste säd: Pa, de Idee von de Sonnenenergieaunloag es goot, oba daut Jelt lieen es nich goot. Mie jefoll daut nuscht, soont to hieren, un ekj funk aun, doaräwa to räden un to erkjlären. Mien Sän wia stell. Wie vetalen väl von onse Entscheidungen un horchen, waut onse Kjinja sajen. Oba en disem Faul haud wie dän Plon aul autorisiert un hauden met de Bank aul gaunz venenftje Vehaundlungen jemoakt. Vondoag kaun maun fa sea weinich Jelt von Frieheit no Sklowarie äwagonen. Daut dieed äwa een haulwet Joa un wie vetalden foaken doavon, un wada un wada must ekj mien Jewessen befrädjen un mie selfst äwazeijen, daut de Plon, fa de Sonnenenergieaunloag Jelt to lieen, goot wia. Weinje Wäakj ver daut Gaunze reed wia toom unjaschriewen, un nodäm daut et aula toojesajcht wia, funk Doris sikj doaräwa aun onmaklich to feelen. Doris sajcht: Wie wieren en ons Auto un ekj säd to Victor: Victor, weetst, ekj fang uk aun to jleewen, daut dit met Jelt lieen nich eene goode Idee es. Dit es bloos nich 100 Prozent rajcht. Victor jefoll dit nuscht, daut ekj soont säd. Wie sent aul soo lang en dit jewast, wie haben jeplont un doafäa jeschauft, un du wieescht met en un dreefst mie no, un nu opp eemol haustich west du daut nich mea? Du verodst mie. Nä, ekj verod die nich. Ekj sie rajcht un du best opp dän faulschen Stich. Daut Projekt es goot, oba ekj feel mie nich rajcht met daut Jelt lieen. Ekj kunn nich erkjlären woosoo, oba irjentwaut must endren. Wie haben de Tradition, daut wie aule Owent eenen Bibelvarsch ut eenen Behalta rutnämen, dän läsen un toop bäden. Aun eenem Owent, nich lang no dise Unjahoolunk, trock wie eenen Varsch rut, waut sikj no eene woare Vemonunk hieed. Har, waut es dit? Woosoo vemonst du mie? Deed ekj waut orrajcht? Aum näakjsten zemorjes naum ekj mie de Tiet om to denkjen. En aul dise Joaren hab ekj jelieet, daut Gott derch Ideeen to Victor rät. En eene Ehe es daut goot doaropp to achten, woo Gott to onsen Poatna rät. Victor weet, woo Gott to mie rät, un ekj weet, daut Gott am Ideeen jeft. No disem ermonenden Varsch bäd ekj stell: Har, jeff am eene Idee. Ekj weet nich, waut de Leesunk sennen kunn. Ekj weet bloos, daut dit nich rajcht es, oba ekj weet nich, woo daut bäta sennen wudd. Daut wia aules, waut ekj doonen kunn, Gott bäden, Victor eene Idee to jäwen. Daut wia uk, waut ekj aum näakjsten zemorjes bäd: Jeff am eene Idee. Victor sajcht: Mana, wan Gott derch june Fru rät, dan räakjent oba nich doamet, daut see sennmoakende Ensechten jäwen woat, wan see bloos een framdet Jefeel haft. Räakjent nich opp eene Leesunk. Miene Fru haud bloos een framdet Jefeel un daut wia, waut mie stellhoolen muak un waut mien Schutz wia. Aum Aunfank von ons befriedet Läwen schoof ekj äare Jefeele emma to Sied. Dee wieren nich sennvoll un hauden fa mie kjeene Bediedunk. Oba met de Tiet lieed ekj, daut ekj dan no Gott gonen must. Har, jeff mie eene Auntwuat, irjentwaut es nich rajcht. See kaun dit venämen un ekj well dit iernst nämen. Aun eenem aundren Morjen en miene Jebädstiet fruach ekj: Har, waut es orrajcht? En miene Jedanken kjrieech ekj de Auntwuat: Victor, wan du dit Jelt liest, woat daut daut Enj sennen von diene Lieren äwa Gott sien finanziellet Sistem. Aul ver mienen Ersatzdeenst en Paraguay haud Gott to mie jerät: Pauss opp, Victor, daut du diene Beroopunk nich derch Frues ooda Jelt velieescht. Hia haud dit met Jelt to doonen, un met dit Jelt wudd ekj miene Beroopunk, Gott met miene Erfoarungen to deenen, em Wota jeschmäten haben. Wan ekj dit Jelt ieejensennich aunnaum, waut wudd ekj dan fa Autoritäet haben, doavon to räden? Goot, Har, oba waut es dan de Leesunk? Wie haben aul soo väl Jelt nenjestoaken, om dit to plonen un de Frieheit von de Rejierunk doatoo to kjrieen, un aules es nu reed. De Jedanken, daut Gott mie nich mea brucken wudd, wia erschrakjent fa mie. Ekj wull nich von Gott to Sied jesat woaren. Soo wudd ekj nich haben läwen wullt. Soo een Läwen wudd fa mie sea eenteenich jewast sennen. Wan ekj opp dise Ieed nich met die toop läwen kaun, Har, dan es miene Tiet derch un du sust mie hia wajchnämen. Nu funk Gott aun to räden un hee jeef mie eene Idee. Woosoo sieekjst nich eenen Investiera, waut daut Launt pachten woat? Du kaust dit Jelt em Verut saumlen fa de 20 Joa, waut de Rejierunk dän Energiepries faustjesat haft. Werkjlich, Har? Dit es noch eene verekjte Idee. Wäa woat daut Jelt em Verut tolen, om dit Launt fa 20 Joa to pachten? Es daut äwahaupt waut, waut irjentwäa doonen wudd? Oba ekj wist daut aul, wan Gott waut säd, dan must ekj daut weens vesieekjen. Daut es de eensje Wajch, om Gott aundasch vesieekjen to äwazeijen. Eenen Schrett nämen un am daut bewiesen, daut dit nich mäajlich wia. Dit schauft äwens niemols. Hee es emma rajcht. Ekj roopt mienen Frint Andreas dan aun. Andreas but elektrische Apparate, waut Sonnenlichtenergie, aulsoo DC-Stroom, en AC-Elektrizität omstalt, waut en Hiesa un Fabrikjen jebrukt woat, un hee wia met dit Gaunze bekaunt. Kjanst du wäm, wäa en Sonnenenergiesysteme investieet un waut daut Gaunze fa 20 Joa wudd pachten wellen? Andreas kjeem fuaz met atliche Nomes opp, muak waut Aunroopa äwa Telefon un boolt roopt eent von dee mie aun. Ekj muak mienen Väaschlach: Pachten fa 20 Joa, oba bloos dan, wan hee de Pacht 20 Joa em Verut betolen wudd. De Maun haud nuscht doajäajen, oba wull een bät Tiet, om doaräwa notodenkjen. Atliche Doag lota muak wie dän Kontrakt foadich. Oba daut gaunze Dinkj wia fa mie goanich soo leicht. Ekj haud jeräakjent, jo, ekj saumel daut Pachtjelt nu, oba em Vejlikj met waut ekj moaken wudd met de Produktion von elektrischem Stroom, wia daut nuscht. Soogoa wan de ieeschte 8 ooda 10 Joa uk mau bloos de Inversion wudden betolt haben un ekj nohäa 300.000 Euros em Joa wudd moaken kjennen. Un daut wull ekj vepachten? Wada wia daut een Kaumf. Sie ekj tofräd met daut, waut Gott mie jeft, ooda well ekj mea? Mammon beet mie mea aun. Eenjemol sitt daut bloos soo un eenjemol es daut uk werkjlich soo. Ekj kjamft fa atliche Doag un kjeem schlieslich bie däm Entschluss: Har, wan ekj dit doo un wie wieda en onse Beroopunk läwen kjennen, dan woascht du ons vesorjen un en 20 Joa woascht du vondoag, morjen un to aule Tiet ons vesorjen. To gooda Latst wia daut onse Integrität, waut hia opp Spell wia. Wie wieren eene haulwe Million Euros kort un ekj wull Launt vekjeepen, oba nu brukt ekj nich vekjeepen, om daut Loch opptofellen. Gott jeef ons 1 Million derch dit Projekt met daut Sonnenenergiesystem. Ekj kunn besied daut noch eene goode Som en miene Firma nenstäakjen. Aules naum sikj goot rom. Gott kaun soogoa vondoag waut moaken von nuscht un von daut waut Goodet moaken, waut hee ons jejäft haft. Ekj wensch, daut jie mie rajcht vestonen wudden. Wie vetalen dise Jeschichten nich, om to puchen, waut fa feine Menschen wie sent, daut wie daut jemoakt haben un weeten, woo Jelt schauft. Daut es nich, to waut wie dit metdeelen. Endäm wie soo op metdeelen, well wie onse Läsa daut wiesen, daut doa noch een aundra Wajch es aus daut finanzielle System von dise Welt. Eene werkjliche, rajcht oabeidende, jeschaftliche Utwol. Gott haft uk groote Nummasch en sienen Väarot, un foaken uk jratre aus wie von dreemen. Wie lieren emma noch, wie haben Fäla jemoakt un moaken uk noch Fäla. Dee 2 Joa, waut ons daut dieed, bat hia to komen, wieren schwoare, bettre Joaren. Oba eenjemol leit Gott ons en de Wiest nenn, gaunz bat hinjen, wua aules too es. En dise Tiet säd ekj foaken: Har, wan du nu nich mank foten woascht, woat secha grootet Onheil komen. Wan du ons nich halpst, sent wie toom Vefäl vedaumt. Wan wie ieescht nich mea eene Leesunk haben, dan kjemt Gott em Bilt nenn. Woosoo? Wäajen Gott siene Harlichkjeit met kjeenem deelen well. Jesaja 42, Varsch 8. Wan wie emma noch selfst eene Idee hauden, dan wudd wie kluak jewast sennen, un wan wie eenen Jeschaftspoatna jehaut hauden, waut Jelt haud, wäa wudd dan de Ea jekjräajen haben, daut hee ons jeholpen haud? Nä, wan Gott waut deit, woat jieda eenem, wäa doamet to doonen haft, daut kloa, daut bloos hee de Veharlichunk wieet es. Gott deed dit, hee auleen deed daut, un hee kaun soo väl mea doonen. Wie vesieekjen dit en de Jeschichten, waut wie von onse Erfoarungen vetalen, äwatobrinjen. Dit es Gott, waut dit deit. Dit es nich ons Vedeenst. Dit es siene Boamhoatichkjeit. Un daut jeit om een Vehältnis met am. Daut es een Prozess. Wie haben eene Idee, wie gonen wieda, un hinjawäajes woa wie en, daut irjentwaut nich gaunz rajcht es, daut et irjentwoo nich nenpaust en waut wie von Gott jelieet haben. Un wan irjentwaut nich met Gott siene Wäaj von oabeiden toopaust, dan vetal wie met am, waut hee onse Schräd trajcht wiest. Bittscheen, sie tofräd met waut Gott die jeft. Wan hee ons vondoag soo väl jäwen kunn, kaun hee ons morjen mea jäwen un nohäa uk. Ekj bruck nich grunzen, wäajen ekj dän Vedeenst en däm Pachtkontrakt veloa. En dee Städ lieed ekj to bäden: Har, säajen dise Menschen, waut en ons investieet un ons jesäajent haben. Woosoo wudden dee nich uk eenen Jewenst doavon haben? Har, lot de Sonn schienen, daut see väl Jelt moaken kjennen. Doaräwa sie ekj werkjlich froo. Woosoo? Wäajen wie jesäajent worden un nu kjennen see uk jesäajent woaren. Dise Jeschicht von dit Sonnenenergieprojekt passieed 2 Joa trigj. Wie erschrocken ons, aus ons daut kloa wort, daut, nodäm daut Gott ons daut aul lang jelieet haud, wie wada opp dänselwjen Stich nopp jerooden, wua wie soo jieren hauden rauf wult. Wie hauden ons selfst äwazeicht, daut ons Plon met daut Jelt lieen een gooda Plon wia. Wan Gott ons nich beschitzt, wan hee nich äwa ons woakt, dan woa wie emma wada en dise Faul nenjleppen. Daut jeit om bloos eefach derch siene Boamhoatichkjeit to läwen. Aule Ea traft Gott.